Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Бахъахъхъӕнӕм нӕ горӕты сыгъдӕгдзинад. Зӕххы фадгуыты хицӕуттӕ хӕсджын сты сӕ территоритӕ ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕнын. Кусынӕн хорз уавӕртӕ, хуыйӕн фабрикӕйы конд цӕуынц уӕлӕмхас цехтӕ, фӕзындзӕнис сын сӕхи дукани дӕр. Уазджытӕ Уӕрӕсейы Федерацийӕ нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндонмӕ ӕрцӕудзысты уӕрӕсейаг нывгӕнджытӕ. Цы фарстатӕ тыхсын кӕнынц Кутузовы ӕмӕ ирӕтты уынгты цӕрджыты? Уый рафӕлгъауыны нысанӕн абон президент Бибылты Анатолий фембӕлд цӕрджытимӕ. Фарстытӕй иуыл сӕйрагдӕр уыд рӕуджыты низы рынчындон горӕты кӕрон саразын. Уый фӕдыл президент загъта йӕ хъуыды, лӕмбынӕг дзуаппытӕ радта иннӕ цымыдисгӕнӕн фарстытӕ дӕр. Фембӕлды уыд нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Еленӕ. Республикӕйы президент абон фембӕлд Кутузова ӕмӕ ирӕтты уынгты цӕрджытимӕ. Уыдон паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ дӕттой бирӕ фарстытӕ, фӕлӕ сӕ сӕйрагдӕр уыд ацы районы рӕуджыты низы рынчындон сырӕзыны фарст. Цӕрджытӕ бахатыдысты президентмӕ, цӕмӕй объект арӕзт ӕрцӕуа, ныры онг куыд фӕнд кодтой, афтӕ горӕты кӕрон. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы рынчындон цӕрӕн хӕдзӕрттӕм у ӕввахс ӕмӕ сӕм ӕвзарын кӕны тӕссагдзинад. Президент адӕмӕн радта лӕмбынӕг дзуапп, зӕгъгӕ, ацы рынчындоны арӕзт ӕрцыд ивгъуыд ӕнусы ӕхсайӕм азты. Ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ иунӕг цау дӕр нӕ уыд, адӕмӕй исчи фӕрынчын уыдаид. Ног рынчындон та дзуапп дӕтдзӕн ӕдасдзинады ӕмӕ санитарон-гигиенон ӕппӕт нормӕтӕ ӕмӕ тӕссаг нӕ уыдзӕн алфамбылай цӕрджытӕн. Просьба наша, мӕнӕ аирвӕзын кӕут машинӕтӕй. Мама наша туберкулезная. Мама наша туберкулез. Там детский сразу площадка. Единственное, что я вам говорю, что эта больница никакой опасности не будет представлять. Почему? Потому что будет ограждение, будут очистные сооружения. Больные на улицу не будут выходить, больные вообще не будут соприкасаться снаружи, никакого отношения не будут иметь. Цӕрджытӕ ма хъаст кодтой ацы районы сывӕллӕттӕн рӕвдауӕндон ӕмӕ хиирхӕфсӕн фӕзуӕттӕ кӕй нӕй, уый тыххӕй дӕр. Нӕй сӕм скъола дӕр. Уымӕн ӕмӕ ӕвдӕм скъола рацарӕзт ӕрцыд гимназ Альбионмӕ. Ӕмӕ уырдӕм та алы хатт нӕ фӕисынц ацы районы сывӕллӕтты. Президент сын ныфс бавӕрдта, фидӕн азы Суворовы уынгыл кӕй райдаудзӕн сывӕллӕтты цӕхӕрадоны арӕзтад. Уӕдмӕ горӕты мидхъуыддӕгты управлени рахиздзӕн ӕндӕр бынатмӕ ӕмӕ ацы бӕстыхай расӕрибар уыдзӕнис. Ам дуне сывӕллон. Нӕлынджы рӕстмӕ садики, нӕлынджы площадкой, нӕлджы школа отобрали наши. Ашы рухстала урдыге урдам бырт кӕны шмосвет музыка. А следующий шаг, там, 19-20 год, еще запланируем строительство садика и должны сделать. Ну, конечно, мы должны разгрузить. Кутузов ӕмӕ ирӕтты уынгты цӕрджыты тыхсын кӕны, рынчындоны алыварс такситӕ кӕй нымбырд вӕййынц, уыцы катайы хъуыддаг дӕр. Уыдон бацахсынц фӕндаджы иу хай ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн сӕвзӕры аварион уавӕр. Амманӕй рухсы фонартӕ ӕмӕ сӕм мӕгуырау цӕуы нуазыны дон дӕр. Президент цӕрджытӕн ныфс бавӕрдта, ӕввахс рӕстӕджы ацы проблемӕтӕ скъуыддзаг кӕй ӕрцӕудзысты, уымӕй. Фембӕлды фӕстӕ ма цӕрджытӕ президентмӕ радтой хицарды сӕ цы фарстытӕ тыхсын кӕнынц, уыдон ӕмӕ сын уый радта бӕстон дзуаппытӕ. Гӕззаты Елена, Бететы Алим, Кусраты Тамерлан, информацион рауагъдабон. Цхинвал нӕ иумӕйаг хӕдзар у ӕмӕ дзы сыгъдӕгдзинад бахъахъхъӕнын дӕр нӕхицӕй аразгӕ у. Горӕты администрациимӕ бадзырды фӕлгӕтты зӕххы фадгуыты хицӕуттӕ хӕсджын сты, зӕххӕй спайда кӕной нысанмӕздӕхтӕй, науӕд та территори сыгъдӕг кӕной. Ацы домӕн ӕххӕст куы нӕ цӕуа, уӕд тӕрхондоны рахӕсгӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ зӕххы фадгуытӕ цӕудзысты ист. Нӕ горӕты администраци фӕнд кӕны цӕрджытӕн Цӕгатхайцы зӕххы фадгуытӕй уыдон сӕ хицӕуттӕ рӕстӕгыл ӕмбӕлуагмӕ куыннӕ ӕркӕной, уӕд сын сӕ байсын. Ныртӕккӕ нӕ горӕтмӕ ӕрбацӕуыны фӕндаджы фӕйнӕ фарс у стыр брондоны хуызӕн. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ацы зӕххы хицӕутты кӕй не ндавы цалфӕмблайы сыгъдӕгдзинад. Развӕлгъау бафысгӕ бадзырдмӕ гӕсгӕ ацы зӕххы фадгуытӕ чи райста, Уыдон хӕсджын уыдысты, цӕмӕй ӕртӕ азы мгъуыдмӕ сӕ зӕххытӕй спайда кӕной нысанмӕ гӕсгӕ, кӕнӕ та территори ссӕрибар кӕной. Фӕлӕ абонмӕ дӕр ацы хъуыддаг арӕзт не рцыд. Ныр администраци Администрацийӕн йӕ зӕрды ис уыдонмӕ фӕдзӕхсӕн гӕххӕттытӕ барвитын ӕмӕ ӕмгъуыдмӕ ӕххӕст куыннӕ ӕрцӕуой, уӕд сӕ зӕххы фадгуытӕ ист ӕрцӕудзысты тӕрхондоны рахӕсгӕ фӕндоны бындурыл. Земельные участки не используются по назначению, захламлены мусором. Если в ближайшее время они не приведут в эстетически приятный вид свои земельные участки будут изыматься. Ӕнӕхицау зӕххы фадгуытӕ ӕрмӕст Цхинвалмӕ бахизӕны иумиаг хуыз нӕ халынц, фӕлӕ ма взарын кӕнынц антисанитарийы дӕр. Ӕмӕ кӕд хӕрзарӕзтады комбинаты кусджытӕ ӕппынӕдзухӕй сӕ хъус дарынц уынгты сыгъдӕгдзинадмӕ, уӕд ацы уавӕр та домы бынтон ӕндӕрхуызон мадзӕлттӕ райсын. Мы стараемся, чтобы наши граждане, просыпаясь каждый день, чувствовали себя более комфортно. Все вы знаете, какую мы производим работу не только в черте города, но и по окраинам. Стараемся убирать не только бытовой, но и строительный мусор. Мы сейчас находимся в данный момент на автодороге Дзау-Цхинвал. И посмотрите, в каком состоянии находится дорога. Учитывая то, что свалка бытовых отходов нашего города находится в 5 минутах езды от данного места. И посмотрите, что творится. Неужели не стыдно некоторым гражданам, которые взяли свои земельные участки и не контролируют их? Ӕппӕт цивилон бӕстӕты ахӕм бынӕтты конд ис алыхуызон плакаттӕ, кӕцыты сидынц ӕхсӕнадон бынӕтты сыгъдӕгдзинад бахъахъхъӕнынмӕ. Махмӕ ӕппынӕрӕджыйы онг уыдон сӕр нӕ хъуыдис, фӕлӕ фӕстаг рӕстӕджы ацы фарст ссис актуалон ӕмӕ алы ран дӕр хъӕуы сыгъдӕгдзинад бахъахъхъӕнынмӕ сидӕг ахӕм фыстытӕ плакаттӕ бакӕнын, уымӕн ӕмӕ уый у махӕй алкӕй хӕс дӕр. Социты Фатимӕ, Коцты Зӕринӕ, Мамытаты Геннадий, информацийы рауагъд абон. Экономикӕ, медицинон барады фарстытӕ, разамынады психологи, статистикӕ ӕмӕ демографийы принциптӕ ацы фӕдыздӕхӕнты медицинон уагдӕтты къухдариуӕггӕнджытӕ ӕмӕ ӕвзонг специалисттӕн сӕ зонындзинӕдтӕ фӕбӕрзонддӕр кӕныны нысанӕн уӕрӕсейаг ахуыргӕнджытӕ кӕсынц лекцитӕ. Уымӕй дарддӕр ма дохтыртӕн Мӕскуыйы уагъд цӕудзысты практикон ахуыртӕ дӕр. Лекцимӕ цымыдисӕй байхъуыста науӕдзхӕссӕг Битеты Иринӕ дӕр. Нӕ республикӕйы медицинон кусджытӕн профессионалон цӕттӕдзинады лекцитӕ фӕрсынц Уӕрӕсейы фӕсдипломон ахуырады академийы ахуыргӕнджытӕ, лекцитӕм хъусджытӕ сӕйраджыдӕр сты медицинӕйы уагдӕтты хистӕртӕ, сӕ хӕдивджытӕ ӕмӕ ӕвзонг специалисттӕ. Программӕмӕ гӕсгӕ уыдон ахуыр кӕнынц ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады бындуртӕ, экономикӕ, медицинон барады фарстытӕ, разамынады психологи, статистикӕ ӕмӕ демографийы принциптӕ. Иу ныхасӕй, ахӕм фарстытӕ, кӕцыты зонын ӕнӕмӕнгхъӕуг у медицинон уагдӕтты къухдариуӕггӕнджытӕн. Ныридӕгӕн ыл уагъд ӕрцыд лекциты иу хай. Нырӕй фӕстӕмӕ та лекцитӕ кӕсдзысты ног информацион технологиты тыххӕй. Кафедра организации здравоохранения, ее, значит, представители, ее преподаватели осуществляют весь комплекс, так скажем, лекционного материала дают, адаптированный под условия именно Южной Осетии, для того, чтобы уровень, так скажем, специалистов был немного выше, то есть они себя чувствовали более уверенно в этом новом информационном пространстве, новом мире, который создается сейчас усилиями правительства. Ахӕм лекцитӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты медицинон кусджытӕн, уымӕн ӕмӕ уыдон фӕрцы уыдон базондзысты бирӕ ногдзинӕдтӕ ӕмӕ сын ахъаз фӕуыдзысты сӕ дарддӕры куысты. Конечно, необходимы нам, потому что сейчас без информационных технологий, как мы знаем, никуда. В нашей работе тоже это, конечно, особенно актуально. Но из всего того, что мы прослушали, конечно, много еще не применяется у нас в Южной Осетии. Это еще будущее нашей медицины. Но знать это мы должны и обязаны это изучать и постепенно внедрять, чтобы не отставать. Профессионалон цӕттӕдзинады лекцитӕ уагъд цӕудзысты ноябры мӕйы ӕмбистӕм. Лекцитӕй дарддӕр ма дохтыртӕн Мӕскуыйы уагъд цӕудзысты практикон ахуырӕдтӕ дӕр. Зӕгъӕн ис, ахӕм лекцитӕ ӕмӕ ахуырты фӕстӕ нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы кӕй фӕфылдӕр уыдзӕн сӕ нымӕц куыст сорганизаци кӕныны фӕдыл специалисттӕн. Битеты Ирина, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Уӕлӕмхас цехтӕ кусынӕн ӕмбӕлон уавӕртӕ. Нӕ горӕты хуыйӕн фабрикӕйы къухдариуӕгады ӕрдыгӕй ӕппӕт дӕр арӕзт цӕуы, цӕмӕй кусджытӕн хорз уавӕртӕ саразынӕй дарддӕр ма бынаты уӕлдӕр кӕна сӕ квалификаци. Уый тыххӕй хуынд ӕрцӕуынц специалисттӕ. Коллектив дӕр архайы, цӕмӕй йӕ разылӕууӕг хӕстӕ рӕстӕгыл ӕххӕст кӕна. Куыстуаты къухдариуӕгад ма фӕнд кӕны сӕхи дукани бакӕнын ӕмӕ дзы бынӕттон продукци уӕй кӕнын дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерассӕ. Сӕумӕрайсомӕй ам куыст вӕййы йӕ тӕмӕны. Ныры рӕстӕджы ацы куыстуаты кусджыты нымӕц у 500 адӕймагӕй фылдӕр. Фӕлӕ фабрикӕйы къухдариуӕгад фӕнд кӕны ӕввахс рӕстӕджы ноджыдӕр уыдон нымӕц фӕфылдӕр кӕнын ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ куырдиӕттӕ исы ардӕм кусынмӕ ӕрбацӕуын кӕй фӕнды, уыдонӕй. Рӕхджы ам бакӕндзысты ноджыдӕр уӕлӕмхас цехтӕ ӕмӕ уӕд куыстуат рауӕрӕх уыдзӕнис. Фабрикӕйы директор Коцты Хъазбегы ныхӕстӕм гӕсгӕ сын проблемӕтӕ нӕй, ӕххӕст алцӕмӕй дӕр. Иууыл сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ сын кусджытӕ дӕр фаг кӕй ис. Кӕд раздӕр быдыггад цыппарӕй кусджытӕ сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны тыххӕй ӕрвыстой куыстуаты ӕндӕр филиалтӕм, уӕд та сӕ ныр ацы хъуыддаг аразын нал хъӕуы. Нӕ фабрикӕйы ис алы специалист дӕр, банысан кодта Коцты Хъазбег. Фабрикӕйы кусы бирӕ ӕвзонг специалисттӕ, уыдоны хсӕн бынӕттон экономисттӕ ӕмӕ юристтӕ. Инна Грунвальд у рауагъдады сӕргълӕууӕг. Кӕд ын бирӕ куыст ис, уӕддӕр йӕ куыст ӕнтыстджынӕй ххӕст кӕны. Иунӕг хатт дӕр афтӕ никуы уыд, ӕмӕ куыстуаты коллектив сӕ хӕслӕвӕрд афоныл ма сыххӕст кӕной. Скажу вам честно, я специалист несколько иного профиля, нашла здесь себя. Что касается швейного дела, оно для меня в 2014 году стало основной моей работой. Организация производства, контроль за исполнением, за соблюдением сроков. Вот это все входит в мои обязанности. И, как видите, результат, ну, я не знаю, оцените сами. Фабрикӕйы фӕлтӕрд хуыйджыты ӕмрӕнхъ уӕхскуӕзӕй кусынц ӕвзонг кусджытӕ дӕр. Фӕстаг рӕстӕджы ма коллектив фӕфылдӕр нӕлгоймӕгтӕй дӕр. Ӕгъуызаты Морисыл цӕуы 19 азы. Уый йӕ дӕсныйадыл тагъд фӕцайдагъ ӕмӕ йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ у райгонд. Тасойты Елена та советон дуджы дӕр куыста хуыйӕгӕй. Зӕгъы, зӕгъгӕ йын тынг ӕхсызгон у, хуыйӕн фабрикӕ та ногӕй кӕй скуыста, ӕмӕ уый йӕ куырдиат балӕвӕрдта ӕвӕстиатӕй. Разработчиктӕн хардзӕдзиугӕй ӕхсай цӕдимӕ ӕхстӕсоми. Я разработчиктӕ кусӕгтӕ. Мӕ фӕкуыстон дзы цалынмӕ ӕз Мӕскуытӕмӕ уыдис, уӕдмӕ дзы фӕкуыстон. Ну, ӕрӕн Мӕскуытӕ куы райдыдтой, уӕд нал куыста фӕстӕ. Стӕй дӕр куыстмӕ ахызтӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фыццагдӕр райдыдтон кусын продукцийы бӕрӕггӕнӕгӕй. Мӕ тынг уарзын мӕ дӕсныйад. Мӕ райстой мӕ фӕстӕмӕ продукцийы бӕрӕггӕнӕгӕй. Фабрикӕйы къухдариуӕгады зӕрдӕ ис ӕввахс рӕстӕджы бынаты дукани бакӕнын, цыран уӕй цӕудзысты БТК-йы рауадзгӕ продукцийы ӕппӕт хуызтӕ дӕр. Козаты Дзерассӕ, Хъоцты Александр, информацион рауагъд «Абон». Ивгъуыд азимӕ абаргӕ студентты нымӕц ацы аз у фылдӕр. Нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны алы аз дӕр ӕрцӕуы ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ. Ам баконд ӕрцыдысты ног факультеттӕ, цыран цӕттӕ цӕудзысты нӕ республикӕйӕн хицӕн профилы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг специалисттӕ. Ацы ахуыргӕнӕн уагдонмӕ абон фӕуазӕг нӕ исӕн къорд ӕмӕ бынаты федта ахуыргӕнджыты ӕмӕ студентты архайд. Тугъанты Махарбеджы номыл нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндонмӕ ацы аз ахуырмӕ бацыд 25 абитуриенты. Уыдон нымӕц фылдӕр у ивгъуыд азимӕ абаргӕйӕ. Ахуыргӕнӕндоны коллектив ӕппынӕдзух архайы йӕ куыстмӕ ногдзинӕдтӕ бахӕссыныл. Ӕртӕ азы размӕ ам байгом ног хайад, цыран студенттӕн амонынц хъӕдырмӕгимӕ архайын. 3 года назад, в этом году первые защитные дипломы от этого отделения представлены перед нашими глазами. В общем, это отделение связано, вот сейчас некоторые вещи здесь присутствуют, дизайн и декоративное оформление и резьба по дереву. У нас очень талантливые дети, начиная с первого курса по четвертый курс. По сегодняшний день мы можем похвалиться, что наши студенты поступают в лучшие вузы и в Российской Федерации, и за рубежом тоже. Нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны къухдариуӕгад ма фӕнд кӕны керамикӕимӕ куысты факультет байгом кӕнын дӕр. Ацы хайад архайдта 2010 азы августы хӕсты онг ӕмӕ популярон уыд студентты хсӕн. Уымӕй дӕр ахӕм профилы специалисттӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты нӕ республикӕйӕн. В данный момент там разрушены и печки керамические. Но нам пообещали, и я надеюсь, что в будущем, в ближайшем будущем мы этот факультет тоже откроем, потому что это очень богатый по своему вот составляющему. Мы можем, допустим, от мелких сувениров до хороших, серьезных вещей, там, настенных панно и так далее и тому подобное, сами производить в нашей республике. Нӕ исӕн къорд ахуыргӕнджыты баййӕфта уӕрӕсейаг уазджыты райсынмӕ сӕхи цӕттӕгӕнгӕйӕ. Куыд ма хъусын кодтам, афтӕмӕй райсом нӕ горӕтмӕ ӕрцӕудзысты 12 зынгонд нывгӕнӕджы. Уыдоны хсӕн уыдзысты не мбӕстӕгтӕ дӕр. Да, вот они сейчас проходят как бы пленэр. Есть с ними также и наши соотечественники, это Бикоев Алан и Эдеева Рита. Ну, от нашего союза художников они сейчас там работают. И делегация, короче, вот с Российской Федерации, там, с разных регионов Кавказа приедут в составе 12 человек. Там, естественно, есть маститые художники с Москвы, также наш художник, академик, членкор Академии художеств Российской Федерации Ушан Козаев. Уазджытыл ӕмбӕлон ӕгъдауӕй сӕмбӕлыны хъуыддаджы активон хайад исынц студенттӕ дӕр. Равдыстыты залы равӕрд ӕрцӕудзысты ахуыргӕнӕндоны рауагъдонты ӕмӕ ахуыргӕнинӕгты хуыздӕр нывтӕ. Тыбылты Эльвира Коцтаида информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕвдӕм сентябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уардзӕнис къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 13 ӕхсӕвы 9 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 17 ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 12 градусы. Ленингоры районы ирд боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 14 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕ столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 13 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕмӕл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.